Tampilan dunia ini bergerak tiga dimensi. Lihat satu titik dari berbagai sudut pandang. Udah waktunya lu lepas kacamata kuda lu. We control everything.